Makosana utengati wachisoni umene watipeza ndonena kuti Sub Inspector Watson Gubudu iwo atu atisiya imfatu yawo yabwera after atachita ngozi ndi galimoto imene amayendesa itawomba truck mu mzinda wa Lilongwe. Enabe kumazakhala ndi mafunso kuti kodi chinachitika chenicheni ndi chani, tafotokozani. Ayi ndithu makosana nkhani yake yomvetsa chisoni kwambiri. Chimenetu akuti chinachitika ndi chonena kuti malemu a Sub Inspector Watson Gubudu iwowa anali a driver amene amayendesa galimoto yomwe imanyamula a Director of Research and Planning kuchokeratu ku Malawi Police Service mano amagwirira ntchito yawo ku likulu la Malawi Police Service ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Ndeno chimene chinachitika ndichonena kuti a Sub Inspector Gubudu anatengana ndi abwanawo nali pa ulendo. Of course inde kuti amayendera galimoto ya mtundu wa Prado TX ndeka yamapita kuti mano chimene chinachitika ndichonena kuti ali pa ulendo umenewo mathamangira mtunda wa pa Kamphata tingoti after Kamphata pali malo pena pake pamene pamadziwika kuti Kapedzera around ndekuti cha pa Kamphata. Ndeno zikuone kuti amathamanga kwambiri, amathamangira ku meeting kazinakhala motani. Ndeno chimene chinachitika ndichonena kuti pasogolo pawo zikuone kuti panali queue yomweno inabwera after panali ma truck awiri amene amakokana. Truck yoyamba inali ndi hosi komanso trailer, ndekuti kumbuyo kwake amakokano chi hosi. Titha kuonanso zithunzi zake zimeneno zikusewera pa screen patopo. Ndeka chimene chinachitika ndichonena kuti after ndekuti kamafuna kupanga overtake uzaona kuti kusogolo kumabwera ka galimoto ina sizidziwika bwinobwino kuti zinakhala motani. Pano zikuona kuti ngozi imene inabwera after ndekuti chifukwa cha speed anapeza zoti akanika kupanga control hosi yake itakhala kuti ndimeneyi. Anapeza zoti akaombano hosi imene imakokedwa pasogolo pawo. Nde after kuomba truck imeneyo chifukwa cha impact zinapeza zoti Sub Inspector Gubudu anavulala kwambiri zomweno zinapangisa zonena kuti atisiye pamalo a ngozi pomwepo. Andiso titha kuona impact ya ngozi imeneyo makamaka pa galimoto imene amayendera Prado imeneyo. Chithunzi chake so ndi chimene chikusewera pa screen patopo. Impact yake inali ya serious kwambiri. Of course ndekuti a director amene anatenga mu TX imeneyo ameneno zina lawo ndi Mr. Mulezo, iwo nawonso ndekuti anavulala. After kuvulala ndekuti no anthu anathamangira pamenepo kuwatenga ulendo nawo kuthamanga nawo kupita ku chipatala kumenewo padakali panopa akulandira thandizo la zaumoyo kumeneko. Of course ma details ena ndekuti no magazi aku polisi sanapange share komano apolisiwo asimikizanso pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akufotokoza makamaka zokhuzana ndi imfa imeneyi. Andiso nkhani yokhuzana ndi paliyo ndekuti sanafotokoze amene azona kuti afotokoza msogolo muno mmene angayendesere nkhani yokhuzana ndi mwambo wa imfa imeneyi ya Sub Inspector Watson Gubudu. Ayi ndithu pepani sizinayende pamenepa, moyoto wapita mwachidule moti anthu sitimayembekezera kuti angapite mwachidule motere. Pepani kwambiri akubanja komanso ena aliwonse amene mwakhuzidwa direct ndi imfa imeneyi kuphatikiza pamenepo ndekuti akuntchito kumeneno ndi ku polisi. Pepani sizinayende pamenepa. Pepese kwambiri akubanja pozindikira kuti malemu Sub Inspector Watson Gubudu analitu brother, son, uncle komanso father, andi kupita kwawo tikudziwa kuti asiya gapo yaikulu kwambiri makamakato pa ana chifukwa amachidziwikire ndekuti ana ndi family of which ndekuti kuli ana kumeneko. So kupita kwawo ndekuti palibe replacement ina iliyonse imene ingapezeke. Mwino ndi chipinjo kwambiri kwa ana chifukwa chakupita kwa responsibility imene malemu Sub Inspector Watson Gubudu anali nayo. Pameto penipeni tingoti mzimu wa malemu Sub Inspector Watson Gubudu wonse mumtendere. Ambuye akutonthozeni anamfedwa nonse chifukwa cha imfa imeneyi. Andiso tingowafunira kuchita mwansanga a director amene wa Mr. Mulezo. Ambuyeso ndi amene amakhala ndi machiritso andi ndi ambuye yekhayo amene angathe kukuzani ndi dzanja lake la machiritso kuchitisani. Pepani ndithu, pepani kwambiri sizinayende pamene ponse. Chimene timafa tingoyankhulapo ndichonena kuti pamene tikuyenda pa msewu tiyeni tikhale osamala kwambiri. Ngozi imatha kubwera mosayembekezereka komano tikamayenda pa msewu tisatenge kuti ife ndi ma law enforcers kaya ayi ndithu ife ordinary drivers kaya ndekuti chani. Tiyeni ndithu tiyende mosamala pa msewu. Tikathamanga kwambiri ndizovuta kwambiri kuti tingathe kupanga control galimoto amene taona china chake
cha zizizi. Tiye ndithu tipange adhere malamulo komanso nthawi zina zimatha kutheka kuti mwina driver ndi kuti watenga bwana ngati imene inalili scenario imeneyi. Nthawi zinaso zimatha kutheka kuti kuthamanga kumeneko kumabwera chifukwa cha pressure yochokera kwa mabwana, kaya mwina ndi kuti afuna kuthamangira ku meeting ina yake ndi kumapereka pressure kwa driver, zomwe nawo kumapeto wake achitika chinthu cha emergency ngati imene zinakhale pamenepa zimapeza zoti munthu mwina taloza moyo kumene. So tiye ndithu tipange adhere kumalamulo, kaya ndi kuti ndi driver amene akuyendesa timusiye ndithu ayendese mosamala kuti tikathe kukafika teni moyo. Pajatu amati too much speed imapha, andi tikuziwa zoti kulitu kabuku kaja kamene kamaziwa kuti K53 kabuku kameneko kali ndi ma instructions okhuzana ndi mmene tingendere pa nsewu. So tikasatira ma instructions amenewa zimathandizira kuti zinthu zopeweka titha kuzipewa unless zichitika moti it's beyond our control. Komano zinthu zopeweka tikhazona titupanga adhere kumalamulo timatha ndithudi kuzipewa. Pepani sizinende pamenepa kutheka tomwe ndi maganizo pankhani imeneyi. Maganizo alipo fotokozani comment section, mano tikamapereka tilemekezenso maganizo awena.